Tempo hari, tete dong pukul sagu, nene jaga pasang. Kalo pulang skola ganti baju, lalu iko ka batang sagu. Sampe sana beta jaga cari kau mas, mangael kabus, la bantu antua angka ela. Kalo su sore, nene jaga biking sinoli campur deng gula mera. Beta seng lupa bakar buah par bakal bajalang pulang. Walau beta masih SD, di tenga perjalanan pulang antua dong slalu pasang. Beso lusa, kalo balom tau pukul sagu, jang maneso dolo par kaweng. Itu menandakan bahwa ana laki-laki itu seng gampang. Musti karas, labe dari su pi mayang. Musti tau cari makang, bukan cuma pikir sanang. Harus bisa kas kanyang orang pung ana parampuang. Sakarang, banya ana muda di Maluku amper seng tau pukul sagu. Seng tau biking goti, biking sahan, sampe deng biking sonoli. Beta jua bagitu. Mar sadiki katong musti balajar. Biar seng banya. Walau katong cuma bisa angka ela. Palang-palang katong tau akang pung cara. Yang penting jang sampe katong lupa itu katong pung budaya. Beta deng ale, itu katong sudah. Kalo ale dong orang Maluku yang sakarang su makang keju, pake sahari sa babalajar ana-ana makang sagu. Kalo ale dong orang Nusa Ina yang slalu makang sakarang di Solaria, pake sahari sa par ajar ana-ana makang papeda. Kalo ale dong orang negeri ini yang slalu makang di KFC, pake sahari sa par ajar ana-ana makang sinoli. Memang, samua orang selera seng sama. Mar katong bisa, karna biasa.